My brothers, my sisters, I just wan say something about this Europe of a things and about we Nigeria guys. Why you Nigeria guys? Why una, we, 'cause me I be Nigeria also. Why una dey behave somehow? How you will expect as a man, you give woman belle, you just carry am come Germany, make e come camp. Fine. I will say you follow am come, na different case. Two, I will say e first born for where you dey before e come here, na different case. Why? Abeg, make una change this thing, because wetin I dey see for here, e no good for my eye. Eh? Nigeria guys, I beg una. I beg una in the name of God. You pregnant woman, let am born, or you follow am come this Germany. Eh? If you want to say maybe that pikin, say na your own. Person wey you give belle, say carry am come Germany, say you say na that pikin, no be your pikin, na God go punish your mouth make you take talk am. 'Cause no be your pikin. You pregnant woman finish, you carry am come Germany, make e come sick for aduro. As I dey talk to you, the woman and the belle, people go dey fuck am join am. That kind thing good? Nigeria boys and Nigeria girls, most the girls now dey talk to. Eh? Which life be this one? Benin girls, Urhobo people, Ishan, wetin happen? Mostly Benin people, my people, my Benin people. Come here, I be Benin. Eh? This thing una dey do, na curse, una dey curse una sef. Una dey curse una life, una generation. Una dey even dey curse una baby make e dey belle, because who pregnant you different. You go come Germany for camp, Gambians go dey fuck una with belle. Some Nigeria boys go dey fuck una with belle. Abeg una, una dey curse una sef, una dey collect curse for una life. After you get problem tomorrow, you say life don dey hard you. You go say na your mama na e do am, or na your papa, or na person na dey worry you. But you no know say na you use your hand take cause wetin dey worry you. This one na life. Abeg una, I just properly man, I just come outside by myself, come talk this thing. Una may be Nigeria boys. If una pregnant woman, abeg, make e stay for where you dey before she born. Woman go new born today, today. From next week, they start to dey fuck am. Na today dey, na toto na dey scratch, na dey scratch una. Na toto dey scratch una. Abi e get the kind curse make dem curse all those Benin girls. Me, I be Benin person, but wetin I dey see for camp, this thing don, e dey make me dey shame. Gambians dey fuck Nigeria girls with belle. Even we Nigeria boys still dey fuck our own girls with belle. Dem make get belle don reach 8 months, 7 months, 6 months. Eh? They still dey, you see, you go sleep for, you go comot for a camp, a room, go enter another person room for Germany. Which kind life be this one? Eh? Abeg una. This thing no good for here. At least you want to do something, first born first. No go dey curse your pikin for inside belle. No go dey curse am. Who give you belle different? Who you dey fuck different? Eh? You no go first born first? Wetin dey happen for Germany, eh? I never see this kind thing for life before. Wetin just dey happen for Germany? Wey be say girl, small small pikin, small small girl, small small rat, small small rat to carry belle. Some you say, where your husband? Say e dey Italy. Okay, normal issue. Va bene. From there, you see Gambia dey fuck them for 5 euro with belle. That one, this one na life. Abeg, make una share this thing. Make una, who go fit talk to them, make e talk to all those small small girls, all those girls, all those Nigeria girls. We dey shame for Germany for here. We dey shame. We dey shame. Ha! E dey touch me. 'Cause na curse dem dey curse their pikin wey dey inside belle. Dem dey curse their life. Dem no know. Mostly all those boys wey una dey do am so. Dey fuck another person wife make e get belle. Belle don reach 7 months. You go think say you dey do am. Your life go come, you go come dey miserable. You go dey pursue better thing comot for your body. You no go know. E dey make you dey go back. For you to dey go forward, e dey make you dey go back. You think say na you dey enjoy yourself. For you to dey fuck woman, make e just new born today, this week. Before 2 weeks of it, you don dey fuck am. My sisters and my brothers, if una see wetin dey happen for Germany, eh? Una no go expect say na this kind thing na im dey happen. The thing don, I don too see, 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 see. I come say make I come talk am for WhatsApp. Make I send am, make I share am for people. Make una still dey share am dey go. Abeg, anybody wey be say e know say e get sister for Germany, sister get belle, make e draw eye here. Make she born. If you wan do anything, you fit do. When she go don born, don dey okay. If the man say no get husband, no get who, no know who give am belle. No be say you know who give you belle or you no know who give you belle. You come Germany, you come still dey sleep with Gambians. Gambians people, wey no dey baff. You stand with Gambians, you say, "Ah, Nigeria girls, ah, no, we fuck them every time." Can you imagine wetin dey happen for Germany? My eye no fit talk, I don tire, I no know wetin I wan talk. I dey cry. Dem dey disgrace us, Benin girls, mostly Benin, my people. Now I tell you, so I be Benin, my people. Dem dey disgrace us for Germany. Na Dortmund, na Dortmund I dey stay. Dortmund Hauptbahnhof. Na for dey talk this thing so. Dem dey disgrace us. Wetin dem do for Italy, you go still do am with respect. Go do am for outside wey you don born, you don dey okay. That one na normal. Why are you disgracing yourself for when you have a baby? Eh? You are pregnant, you are pregnant, you are disgracing yourself, fooling yourself, killing your baby in your womb. Eh? Dey destroy your baby life. Put another sperm, dey join sperm, make e don enter your body. Even though say you no know who give you belle, can't you respect yourself? Can't you respect yourself? Yeah? I don tire. I no know wetin I go talk. Abeg, if this thing fit reach Nigeria, reach Edo State, make e reach am. Make e reach our Oba hand. Benin girls, mostly my people, Benin people, my people, mostly them. You see wetin dem dey do, dem dey useless their self. Dem dey curse their life. Dem dey curse their baby. Dem just dey, ah, God. Abeg, I just pray to God, make God forgive them. Because dem no know wetin dem dey do, my sisters and my brothers. Who carry wife come Germany, I happy for you. Na God go bless you for you to come with your wife. Because you be like say you know wetin dey happen. Fine. Who send him wife and him pikin come? The woman don born before she come carry pikin come. If the woman dey fuck, because you no fit tell me say your wife dey Germany, say you dey Italy or you dey Switzerland, say your woman no dey fuck for here, say you carry pikin come. She dey fuck. I dey see them, all of them for here for camp. All of them dey fuck. All of them na ashawo, dem dey fuck everywhere. Gambia dey fuck them. We dey see them. You wey be say your own wife still come alone. You dey Germany, you dey Italy, you dey France. No think say na only you one. Na you dey fuck am. Say your woman, if you proud for outside, say your woman dey Germany, say she never fuck, say she dey tell you she never fuck. Na God go punish your mouth. Na God na go punish your mouth. Na that your mouth go burn. And if that woman tell you say she, make she take come Germany, say she never fuck. See, eh? Ogun Oba Yagbe. Na Ogun na go kill that girl. Na God go punish her mouth, burn her mouth, go throway am. Because she no fit tell me wetin I dey see for this Germany. You understand? Normally, na men dey travel. I no know wetin come cause am for our own girls come dey travel. You see small one, 17, 18 years, carry belle. Ah, fine, dem carry belle, fine, no problem. Everybody must born. our people. But why? Why dem come dey fuck people dey join that belle? Person dey fuck you join belle. Eh? Wetin? I don tire for our girls, our Benin girls. I don tire. Wetin my eye dey see, I no fit talk. Urhobo people, Urhobo girls, Ishan girls, Benin girls, mostly Benin, my people. Na I dey tell una so. My brothers and my sisters, una see wetin dey happen for here. Eh? Una no go fit stay Germany. Una dey shame. If you come outside, people dey tell you say, you dey see them. I just go my friend house, go greet am. I reach there. Those girls, me, they get belle, they just dey inside. Every day they always dey there. Me, I no send. So, na so, result of me, my brother, they just dey fuck that one. Who be that one? So, Benin girl. I was so ashamed, say, ah, Benin person like me. Who give you belle, you no know. Even though you know, fine. Who dey fuck you, na different person. Those one good. E no good for here o. The Nigeria people na dey disgrace una sef. Girls, girls. 'Cause I no go talk to boys. I no go talk to the boys. Na girls. Small, small girls just dey disgrace. Whether they no get own children, whether they na village. Na village dem for bring all those girls come. And una make carry all those girls come for pass Libya. Carry come for Nigeria. Go tell them say una dey carry them come Oyibo land. Una make carry them come, eh? Na Ogun, na him go gbish una. Na Ogun, na him go kill una. Na don come useless all those small, small girls' life. You carry 22 years old come, you still dey okay. 23 years, 24 years. No be 16, 15 years old. They come come and they go carry belle for Italy, for Libya. They carry come. Which no problem, everybody must born. But now they come here now. Gambia, they fuck them join belle. Burkina dey fuck them join belle. So Nigeria people, make Nigeria boys, make dem know the rule and the regulation. The way they know say na curse that they collect. When they do all those things, they see they fuck them join belle. This kind thing good for here, my brothers, my sisters, e good. I beg, if you get sister for here or you get wife for here, call am, draw the ear for am. Tell am make e stop if e dey do am, because this thing go affect you, maybe your husband, may give am belle. If e no affect you today, e go affect your pikin. If e no affect your pikin, e go affect anybody. You see Germany for here, all of them are single mother, single mother, single mother. No husband. All of them, single, single, single mother. No one follow the Benin girls. Single mother, single mother. You single mothers. Na so that they fuck them with belle. Can you imagine? Eh? Can you imagine? They just dey disgrace everywhere. They don spoil Italy, cast Spain. They wan come say cast this Germany. Cast everywhere. I be guy, na me dey talk this thing so. I beg una. Na Dortmund Ebanov na for dey talk this thing. I beg. Make una talk to una sisters and una friends, may dey Germany, may carry belle come. You may get sister for here, talk to am. Because wetin she dey do for here, eh? If you dey here, you by yourself deport una two to go Nigeria. Understand? Because if I tell you wetin dey happen for here, you no believe me. Our girls dey disgrace yourself with Gambia boys. With belle, dey fuck. Person dey, maybe say your newborn this week. Tomorrow you start dey go Gambia person room. You go dey fuck am. If your newborn dey carry pikin dey go there. You go dey sleep for inside your bed. You dey hear person dey cry, dey fuck person make newborn carry pikin go. E good for you, marry or ana marry or wa ni we do. Na marry or egbe wa wo me. He vie ba o. Because of all those girls, they are disgracing themselves. Na God, na he go punish all those people. Na God na he go still save una. Na no rest for this man they do so. Now see the way God will take punish una for life. Na good day. God bless una. Mother Africa, rise up, we are.